Hoy les vamos a hablar de cómo actualizar el volumen de tu tablet o móvil Android. Es muy sencillo. Tienes que descargar esta aplicación que está en el medio de la tablet, que se llama Dolby Audio. Te vas a ella y lo que tienes que hacer es subir todo el volumen del gráfico o de los tres gráficos. Cuando hayas hecho esto, te vas a reproducir demostración para ver cómo está tu volumen. Como pueden ver, el volumen se escucha un poco más alto. Esta aplicación me gusta mucho, es muy buena. Es muy buena la aplicación. Si compraste audífonos nuevos y no sabes qué hacer, pues descarga la aplicación y ya. El volumen se escuchará más alto. Aquí te voy a hacer una demostración que el volumen se va a escuchar un poco más alto de como lo tenías antes. Puedes colocar Deben ver que el volumen se ha incrementado como lo tenía antes. Bueno, esto fue todo sobre el video. Si te gustó, dale pulgar arriba, dale like